Nicakke ma mwaka man ocakke kwede, lubodaboda ma welgi tye i kine 30 onyo makato dong gutyeko to i awano me gudi. Man kono ene pe wel dano ma oto onyo gunongo awano i kare me tic ki yo i Gulu City keken. Gulu City tye i kin citi abiro dok bene onongo yo i rwom ma malo tutwal ki lim den ma a ki i World Bank. Kadi obed ni meno gudi tye maber matek tutwal, jo ma gitiyo ki gudi i Gulu City kok ni gudi-ni kigedo mukene tye ma iye ding tutwal ki dong ka wot pa dano kacel ki ka ngwec pa jo ma gitiyo ki pikipiki onyo lela pe tye ma oromo. Man aye oweko awano kacel ki to me gudi tye ka nya matek tutwal. Akwanyo kare na bene apenyo jo ma gitiyo ki gudi onyo jo ma gitimo biacara ka ka ma awano maro timme iye. So aryawa eni-ni ocakke i cero leno kuca me cito i Layibi. Arya eni dano to iye, nen calo cabit ki cabit nongo dano tye to iye. Me acel ma weko awaco ni rac tic ki gudi, mogo odiko ma piny leng nongo dano tye ka gone, ki polle to-ni obedo atimme cawa 12 me cito cawa acel kenyo. An nongo calo keni kede kiwaco ni tye highway, myero ko dong kikonywa kiket arms arms wek okwe speed pa dano i yo wek dano gu control kite ma gingweco kwede i yo. Dyere eni mere o wa kor nongo ka kiromo keto pien accident ma timme. Otyeno otyeno ki dong polle kudiko ma ineno ni nongo dano tye ka cito i tic onyo dano tye ka dok ma nongo gua ki i gang tic en aye inongo ni jo okene pe dong gineno tutwal acam onyo acuc wek gingol gudi. Peko wa tye i lok kom arms i dye town. Arms peke, dano ringo i speed mo keken. Labolle ka ineno calo i nyim CPS ma wek in iwer ngat ma tye wot i wang yo, speed ma ibino ikato kwede nongo pe wene pien arms peke ma controlling dano. Cok ki intersection pien ka dong dano tye ka bino pe giromo neno anga ma tye ka bino ki tung kuca. Zebra crossing bedo cok ki intersection ka traffic lights tye ento kit ma traffic lights peke ni myero kidwok odok angec manok. Ki dong zebra crossings ma mwa i te nini tye faint pe nen ma ka langwec tye ngwec inongo ni dano nongo tye wot ngeyo ni en tye i zebra crossing ento ngat a tye ngwec nongo pe ka Wang nenone. yo ma dong nyinggi rac tutwal en aye yo ma a ki i Christ Church cito kwede i Custom Corner ki ma a ki i Layibi Roundabout bino kwede i Custom Corner. Man kono pien ni gudi-ni kigedo ma igi ding. Wang yo mukene nicakke ki i cuk cere leno nio kwede i Layibi Center ocito kwede wa i Koro Abili. Yo mukene bene Moroto Road, kona pa Tiko i wang yo Gulu ma cito i Kitgum ki dong wel awano tye manok i kabedo ma biacara tye matek iye tutwal i dye Gulu City. I Gulu City tye dul bodaboda aryo ma tye i Gulu East ki Gulu West dok lungwec tye i wel makato 10,000. Lutela giwaco ni dong gityeko rwenyo lumembagi mapol tutwal nicakke ma mwaka-ni ere kwede. Apenyo cen Amy ma tye won kom pa bodaboda i Gulu West pingo bodaboda gitye ka nongo peko mapol i tic ki gudi. Accident ma tye timme ite nino-ni nyo cakke acakki me mwaka-ni polle weng boda boda dok accident tye i level ma lamal ma bene tye ka medde kare ki kare ci wan macalo wan lutela pa boda boda kipenyowa lapeny madwong ni ngo kikome tye ka kelo accident eni ci ngec pa wan macalo wan lutela kit ma wakwero kwede wanongo ni me acel. Ka ineno area ma accident tye ka timme iye ci inongo ni watye ki yo ma a ki i kona Cent Monica ma cito i Custom kona yone accident timme iye kare ki kare pi tyen lokke yone kiyubo tye mading ki dong accident timme former main round about macon accident timme iye kare ki kare ki dong area me Olailong ka dong ineno mot ngo ma tye ka kelo accident ci inongo ni Me acel macalo omego ma boda boda ma gitye ka ngwec i gudi gitye ki ngec manok i kit me tic ki gudi moni peko madit pien lokke ni pikipiki te nino-ni winyo ni tugene wato nino acel acel ka calo iwato kimiyo pikipiki makato 20 ngat moni cito cato ngom nyo nongo cente ki i yo mo keken lawang acel cito mere jenge i kom pikipiki kimire pikipiki labongo nongo training mo ni pikipiki ka in itye ka ngwec kwede i gudi kitimo nining? But preliminary kome ca ni dano ma wanongo nyinggi ma guto watye ki dano maromo 13 but i ngec pa an dano muto ma nongo ca okene ripotte pe oo bota macalo ma tye ki lubodaboda. Dwong kato eni. An nya Lapim Robin, atye won kom pa boda boda me Gulu Eastern City Boda Boda Association. Eni warwenyo members 14, i mwaka mukato warwenyo acel tung i dwe me 12. Meno ni to pa lumembers wa dong ni mukene tye pi ngwec ma nongo lungwec ki mutoka macalo namba ma ginyen ma UB gi mo mutoka manyen pole drivers aye kita gingweco kwede pe giworo wa lungwec ki pikipiki. Gulu City onongo CCTV kamera dok tye ka tic maber adada i kare-ni. Ento lwak waco ni kamera-ni nen calo pe kitye ka tic kwede kit ma mitte kwede. Ka cameras, cameras myero olo to i points mukene kimed areas mukene calo en i yo Juba road eni kana accidents maro time iye pien trailers mukene gingweco i dyewor mukene gingweco nongo gupimo yo gi aryo aryo bene nongo gitye kacel. Dong cameras eni olo to myero pe obed ki celle nono omyero obed me konyo neno ni mutoka ma kirenyo eno causing accident kirenyo miyo nongo gilubo. David Ongom Mudong ma tye lalok pa abili i Acwar River Region lego ni dano ma gunongo awana i gudi gukubbe ki abili me nongo cal ma kamera omako pi kweto jo ma otimo bal. Wan kamera ni konyowa me neno ni waneno wa lutim bal ma tye i dye citi, waneno bene ni jo ma ngweco ki mutoka otiyo kwede i yo maber bene ki jo ma ngweco ki pikipiki. So dano myero onen ni cases gu reporting i police wek camera wa ni wek camera ni okonywa me kwedo cases ni maber. Ka peko mo tye i kabedo ma megi ma nongo ingeyo ni camera wa oo iye, myero ka ibino ka yabo case i police myero inen ni ilego wek gukonyi me kwanyi CCTV footage ni pien camera ni konyowa me timo identifying lutim bal mapol ata. Camera ni. Lok ma a ki i gang kal pa abili kono tito ni dano makato 3600 dong gutyeko to i awano me gudi i mwaka 2020, 2021. An David Okema pi One Road TV i Gulu City.